Bu. Lumayan guys. Mancingnya pakai laron Bu. Gini. Pokoknya laron itu umpan segala macam. Ini umpan jahat. Set. Ininya sah. Dekat Bu. Biar gelemangan iki gelemangan Bu. Jasu, strek, banyak pakai laron. Jasu, ayo hu jas kecil-kecil yang penting jas hu amis lumayan guys, amis guys, nggak sia-sia guys. Lumayan nih.